Rimchaksoa sakantikon ia anga Rik Marak da·alni tarik July-ni 22 Sukrobar sal. Ia video ba adita koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, Google ge·50 apps-rangko Google Play Store-oniko remove ka·a. Da·o maini gimin Google-ni manderangara ia Play Store-oniko ge·50 application-rangko remove ka·ataha? Da·o bang·batan an·ching smartphone jakkala aro smartphone-o dingtang dingtang application-rangko an·ching jakkalenga. Aro mitam application-rangde an·chingni phone-oniko information-rangko ra·e katna gita man·a. Da·o an·ching bang·bata manderangan phone-osa bank account-rangko donenga photo ka·enba, mitamde Aadhaar card, PAN card, uandakgiparangko photo ka·e donenga. Da·o ia application-rangchinba ma·sina man·gijagipa mande chong·motan scammer-rangba ia an·chingni phone-ni information-rangko ia application-ni through gita ra·e katna jotton ka·enga. Indake ong·engon Google re·anggipa salo survey ka·aha aro ge·50 application-rangko iandake scammer-rang dongani gimin Google Play Store-oniko remove ka·ataha. Da·o na·simangba ia application-rangko nang·ni phone-o install ka·genchim ong·ode ta·rake remove ka·bo na·simang, anga application-ni bimungrangko mingatenga. Universal PDF Messenger, Private Messenger, Lite Messenger, Prawn Keyboard, Funny Keyboard aro gipinrangko angni description-o seataha, na·simang napangemina nina gita man·gen. Aro je manderangan ia dakgipa application-rangko an·tangni phone-o install ka·ahachim, na·simang ta·raken uninstall ka·emina galna gita man·gen. Maini gimin Google ge·50 apps-rangko Google Play Store-oniko remove ka·aha? Android user-rangde Google Play Store-onikosa application-rangko download ka·a. Indake ong·engon scammer-rang dingtang method-rangko jakkalenba ia Google Play Store-o apps-rangko ra·gate manderangko toge sana gita jotton ka·enga. Google Play Store-o application-rangko ra·gatna skangba Google-ni terms and condition donga aro ua safety-rangko nichengesa Google Play Store-o application-rangko ra·gata. Indake ong·engon scammer-rang, scammer, tangka cha·boke cha·gipa manderang, information-rangko manderangniko cha·ue katgipa manderang, uamang dingtang method-rangko jakkalenba ia apps-rang gita manderangko cha·boke sana gita jotton ka·enga aro Google Play Store-ona re·angna gita man·enga. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana, ian Meghalaya Energy Corporation Limited, MECL-oni ong·a. Re·anggipa 2019 bilsio saksa Sumo-ko salgipa driver Shillong Laimer donggipa current post-o chagakiaha. Da·o ia current post-ara gongbaengaha aro ia current post-ko nosto ka·atani gimin MECL-ni manderang ia Sumo salgipa driver-ko tangka 60,000-ko gamataha. Indake ong·engon da·ona kripa ia current post-kora tarion kuljani saksa social activist Dispersing Rani RTI ka·o ma·sina gita man·aha. Ia Ranini koborna uiatani gitade 2019 bilsio ia post-ko gongbaengatani gimin Sumo driver-ko MECL-ni office-rang tangka gamatahachim. Aro ia Sumo driver-ba an·tangni Sumo-rangko palpilemina ia tangkako gamahaninba uina gita man·aha. Indake ong·engon da·o 2022 bilsi ga·dapaha indiba da·onan ia post-ko tarion kuljaninba Rani koborna uiataha. Da·o sing·anide ia tangkarangara bachi katangaha, sawa cha·aha? Maini gimin ia post-kora da·onan tarion kulja? Ia post-ko nosto ka·atana tangkako ra·aha ong·ode, maini gimin ia post-kora da·onan ia MECL-ni officer-rangara tarion kuljaninba Rani social activist koboro sing·doaniko dakataha. Na·simang ia side-o photo-ko nikna gita man·engen. Ia gongbaenganan MECL-ni officer-rang tangka 60,000-ko Sumo salgipa driver-oniko ra·ahachim inenba RTI ka·o ma·sina gita man·aha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskanan, SSA skulo skigiparangna jabongaoni jabrini dormahako on·na gita a·dok sorkari ku·rachaka. Mija Bristibar salni bako Meghalaya a·dok sorkari baksa SSA skulo skigiparang aganrikaniko dakangaha. Aro ia aganrikanio SSA skulo skigiparangna jabongaoni jabrini dormahako on·na gita a·dok sorkari ku·rachakaniko on·aha. Aro ia dormaharangko SSA skulo skigiparangna re·baenggipa antio teacher-rangni account-ona chipatgnok ine ku·rachakaniko on·ataha. Indiba jasani dormahakode center-oniko tangka man·soahaosa uamangna ba skigiparangna on·atgnok ineba a·dok sorkari ku·rachakaniko on·angaha. Re·anggipa July-ni 18 tarikoni SSA skulo skigiparang a·dok sorkarini kosako jegalenba uamangni dormaharangko man·kujaengani gimin Shillong Additional Secretariat parking lot-o sima ari dongija jingjengatengachim ine nikna gita man·a. Mija Bristibar salni bako SSA skulo skigiparang baksa a·dok sorkari aganrikaniko dakangaha. Aro ia agangrikanio a·dok sorkari SSA skulo skigiparangni jabongaoni jabrini dormahako on·na gita ku·rachakaha. Indake ong·engon SSA skulo skigiparang uamangni jingjengataniko dontongna gita tikkangaha. Aro jabrini dormahako ra·chengna gita tikkae jinma apsan namnike jingjengataniko dontongna gita tikkangaha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskanan, beng·balok manggniko bia ka·e maniangan. Ia koborara Uttar Pradeshni Gorakhpur songjinmaoni ong·an. Beng·balok manggni bima aro bipako rimenba bia ka·ate maniangan. Ia manianiko Gorakhpur songjinmani Kalibari mandiro Hindu Mahasang dakangahan. Ia bebe ra·anira a·doko mikka wanaba dongani bebe ra·e ia beng·balok manggniko bia ka·e maniangahani saksa Hinduo bebe ra·gipa koborna uiatahan. Koborna uiatani gitade Uttar Pradesh a·doko ia bilsio mikkarang komi waengani a·sel game ge·chaenggipa manderang neng·nikanirangko man·enga. Unigimin ia bebe ra·anikoba beng·balok manggniko bia ka·ate manianiko dakangahaninba koborna uiata. Na·simang nikna gita man·aha photo, beng·balok manggniko rimenba saksa Hindu bebe ra·gipa, Hinduko dilgipa ba jekon aganode panditrang bia ka·ate on·engachim, na·simang photo nikna gita man·ahan. Ia bang·gija koborrangkosan ia videona ra·baia, ia videoko nianganina sakantikon mitelan. Gital ong·genchimode subscribe ka·e on·na donangbo, mikkangchi angni gital koborrangko niksona man·a gita.